30 ni tau mancaji imang, de nalle selle motoro'na. Ya tomaro motoro'na rongko-rongko napake matteru. Maka kapang, iyaro Pak Imang de nalle selle motoro'na, manyameng toni sedding. Pak, ko lettu masijie natalemi, Pak, de gaga tolo malai. Pole masijie, matteru naparkir ki bolana, de napattamai ko rebbanna, ku misa liweng nataro, matteru menre manre, pura manre memme tinrona. De naganggui motoro. Engka tau, Pak, tau-tau tasselle kendaraanna, tapi manre, Pak, obat tidur nappa matinro. Fakru fi dunia. Fakir karena harta benda yang kita miliki, tersiksa. Iyana passabareng, insya Allah. Ya. Narekko nakennaki iyawe e, gau seperti ini. Ya, de nawedding yala contoh magi ri anu. Ya. Bukan berarti ka contoh, Pak. Wala. Ya, Direktur Al Ansar Bacu-Bacue. Ko lo pikkiriki, Pak, iyaro. Ya, de nalle melli oto. Wedding ladde melli oto. Tapi magi kasi nasengngi gandeng motoro mi, karena ia sudah merasa puas. Ia tidak terganggu. Tapi alhamdulillah yayasannya luar biasa berkembang. Iya. De nanyameng-nyameng menurut pakkitatta. Tapi alena manyameng ro peneddinna. Iya. Tapi memme tinrona. Dia tidak terganggu. Pak, mega to, Pak, tau membangun yayasan. Pantinya menderita, pengusahanya, penguasanya senang-senang. Ya, perlu betul-betul. Kemarin saya jalan-jalan di sana, takkajenna kami te perkembangannya, Pak. Di sana dengan santrinya yang ada di sana, tetap motoi ero. Jadi bukan ukuran makkeda dari ko massempajangi tauwe teppa loi sogi tallangga-langga. Iya. Engka seddi dottoro ahli penyakit kanker di Jawa Timur. Luar biasa. Seorang dokter, iya ko makkeda dokter makkokkoe sudah luar biasa. Pai dokter e, napaki napanganga, iwaja memenni 500 sebbu, napaki napanganga. Depa ga pabbura. Napanganga. Iya. Iyapa ro dottoro e luar biasa. Tidak pernah memberikan tarif berapapun sesuai dengan kemampuan. Akhirnya ramai. Tapi yang lebih pertama, narekko narapi wettunna sempajang berjamaah, hentikan semua kegiatan. Ya ku anterini pasienna, narapi wettu sempajang mangaribi, di stop prakteknya. Dia mengajak, "Hei semua yang pasienku, saya akan berhenti, kita bersama-sama menghadap kepada Allah. Yang tidak bisa berwudu, silahkan ada tayamum. Yang bisa berwudu, silahkan kita berwudu, masuk di kamar yang telah ditentukan." Engka metto onrong assempajangeng napakengkai. Di situlah dia berdoa. Dan dia katakan, "Saya seorang dokter, saya mengobati Anda, tapi tidak ada kapasitas saya untuk menyembuhkan semua. Kecuali saya berobat, Allah yang menyembuhkan." Iyanaro nalai pajjappinna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wettunna nakenna lasa pangulutta Khadijah, pole malaikat Jibril paggurui Nabitta majjappi, makkeda iya mujappiangnge. Aga pajjappinna? Tapadeceng parengkalingatta, cice bau pakkoli. Bismillahi arqika, wallahu yasfika, wa min kulli da'in ya'tika, wa min syarrin naffasati fil uqadi, wa min syarri hasidin idza hasada, wa sallallahu alaihi walhamdulillahi rabbil alamin. Seppu-seppungenni, insyaallah engka to ajjappang. Iya ku dena malangngopa, enre maki Soppeng. Iya mi apa ubaca tadi, ya, alhamdulillah. Ya tongettoku engka teppa nakenna lasa-lasa marenne-renne maga teppa jappi-jappinge barakka'na paggurunna malaikat Jibrilu langsung lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu yang dipraktekkan dokter. Saya mengobati, Allah yang menyembuhkan. Tapi apa yang terjadi, hadirin yang kami hormati, mette mapperatte, makkedani benena, "Pak, ya to bakal mappakkuro, Pak, mappakkuro ya kono olika beneku, Pak." "Kak maga ko, Mak?" Makkeda, "Pak, macinna-cinna na sedding lesu ke kampongnge di Jawa Barat, Pak, di Jawa Timur dia." Loka seddi sireppe-reppena tomatoae. Nasaba iya bawang anakna makkunrai. Makkeda dottoro'e, de' ucallesu, tapi marejji seddi ku sibola-bolaki, pa mega mopi tu massulessurengnge. Iyapa lo lesu narekko engka namake yellingeng bola. Tappa makkeda benena, "Pa, engkana duiku paddeppu-deppungengnge." Makkeda, "Siaga, Ma?" Makkeda, "Engkana 40 juta." Tasseleng lakkani, "He, Ma, e. Ega ko mala dui mappakku tu, de' to ko makkosping. De' to ko maddare' daccoli. Tappa mega mappakku tu duimu." Makkeda, "De', tega ko pale mala duina, de' ga jama-jamammu." Makkeda, "Wi, Pa, tungke-tungke muerengnga dui balanca, megangngi kasi utabungnge iyo balancae." Wi, gellona benena dottoro'e. Iyapa idi beneta, la ilaha illallah. Yalangi dui 2 juta, arisanna 7 juta. Beda pabbuno lakkai. Pekko ke lo leppe inremu ku koperasi. Iya. Nah, selalu menuruti keinginan, bukan kebutuhan. Ya telah salah makkunrai, Pak. Keinginan yang dituruti, de' gaga genna itu. Oi, takkajenna lakkainna. Ya pole ke mappakki tema, baiklah kita kembali ke Jawa Barat. Lettu ni. Nebeng di rumah mertua. Pak, napahang dottoro'e, kewajibanna lakkaie membangunkan rumah, membelikan pakaian, memberikan makanan, memberikan pendidikan, dan memberikan perhatian. Iya jama-jamanna, Pak, lakkai lima. Iku de' gaga madodo ko mancaji lakkai. Terutama memberikan perhatian. Iyatu makkunraie, Pak, kira-kira ucau manekko. Pak Haji Adam, aga ucau te Pak Haji Adam. Iyatu makkunraie, Pak, perlu perhatian. Mega apa wita lakkai, la ilaha illallah. Ma, namuji aga mupake, tette tomo pada jikki-jikki, macono. Ayo, de' sama dipake tu ini. Pede mana pe babi ma, de' to gaga wita pede pada ko artis e. Iya. Itu perhatian. Iya. Jadi, lokkani cari rumah. Engkana tau lokka menawarkan kepada dokter. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Silahkan masuk, Pak. Berarti apa yang saya perlu berikan bantuan kepada Bapak, silahkan masuk." Itu gellona Pak Dottoro idi, nappaki tama newa ada teppa pajabewe di sini malasa. Pak, macam itu ha. Silahkan masuk, barangkali ada yang perlu saya bantu, saya akan berikan bantuan. Ya apa idi menre ni ku bolana, maddomeng mopi de newaki ada. Ha, nasi lo menreng. Iya. Tama silakkaini marennu, mamuju si jemunna benena. Iya. Watapa. Ya apa dottoro e massau. Begini, Pak. Saya ini mantan pasien. Saya meyakinkan saya tidak akan bisa sembuh seperti ini kalau melihat penyakit saya. Tidak ada orang yang mengatakan bisa sembuh, tapi berkat karena bantuannya dokter, makkokkoe majjappaka dokter. Alhamdulillah. Dena tu wissengngi, de tona wengkarangngi. Makkokkoe doktere, wengkalingki sappa-sappa bola, engka bolaku loka balui, nasaba loka melanjutkan pendidikan di luar negeri. Perlu dana. Makkeda tegi monro bolata, makkeda engka kue. Siaga melo tabalurengngi, terserah pada dokter berapa kemampuannya. Itu yang saya terima. Dewa lempale-paleki dokter bersama dengan ibu. Makkeda benena, tellokkana pale mitai. Lettu ikoro, naita bola, la ilaha illallah. Makkeda, "He, Pak e, de aga-aga pakkulle melli bola mappake, namu WC-na ta genna tu dui e." Iya, Pak. Pak, engka WC makkokkoe ta 100 juta WC bawang. Makkeda ero, "Bu, pura poi, kan de welle mangke dottoro e, de welle mangke patulunna Korea. Berapapun uang itu saya terima." Makkeda, "Siaga duita?" Makkeda, "40 juta." Kaya salanga, genna ladde ni tu pake loka melanjutkan pendidikan. Nabbera duina 40 juta. Tidak lama kemudian pura natoro ditempati ini ruangan ini, ruangan ini, natoro ni selaku rumah Islami. Engka si tamunna tellu pole. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." "Aga tu?" Kaya begini, Dok. Iya tu bola tellie beberapa bulan yang lalu 40 juta, iya tu mabbalue nakontrak mi bolaku. Rumah dikontrak, kita Pak balik. Ye, ini tanda-tandanya begini. Aga napa dottoro'e, "Mak, sabaraki, Mak. Anu de gaga to massu ku lino, engka melo nala Puang Allah Ta'ala, silakan, karena itu memang titipan." Ini luar biasa. Dokter yang sudah rajin berjamaah masih diberikan ujian oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, tapi dia sabar. Menandakan kesabaran itu bisa menenteramkan hati. Lesu ku bolana matoanna. Maddi bola paimeng. Nasaba nali bola te, raib uang 40 juta. Iyako le pikir-pikir, wa, pabbere jama, passidekka, manengka ipakkuro. Itu ujiannya Allah. Elo yuji. De nametta engkani sure'na anakna perlu uang. Iya. Akhirnya makkedani lapong bene, "Pak, engka anak itu perlu dottoro, perlu dui." Makkeda, "De, balui waramparangnge, balui. Tidak ada artinya harta benda demi kepentingan anak. Ya, asal aja napasontiku mubalu. Arloji, pakaian, jual demi untuk kepentingan anak." Iya, baca. Asal aja napasontiku. Pak, iya itu pakai pasonti. Iya. Nabalu maneng waramparanna, lamarinna, bope'na, aganna. Depa nasempa nakiri dui nalokka ku anakna, anak kembali dalam keadaan dibawa mobil ambulans. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Anak adalah amanah titipan Allah. Lo inala Puang Allah Ta'ala, kita serahkan. Orang yang seperti itu pada laona tukang parkir. Yako engka to tari otona parake ini, yako lo inala de no dimecca. Parkir mettomi ha. Jadi itu galasak ma parkir. Iya. Akhirnya hadirin yang kami hormati, dokter bukan semakin loyo, semakin kuat ia beribadah. Jadi mega narekko pura madeceng-deceng jama-jamangnge, rajin sembayang, natapa bangkeru, pejebani massempajangnge, Pak. Siladde ko massempajang tetep mesti genne balancae. Tannia metu genne balancae itu sempajangnge. Itu amanah yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhirnya dia merasakan kesejukan dalam berumah tangga. Kira-kira hadirin yang kami hormati, tidak sedikit contoh-contoh yang terjadi pada diri kita. Riolona luar biasa, harta benda yang melimpah ruah akibat karena ujian dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu yang diciptakan oleh Allah, Nabi menjadi petunjuk. Nabi Nuh, Nabi Yusuf, nabi-nabi yang lain, Nabi Sulaiman menjadi tuntu. Yang terakhir, Nabi Ayub, luar biasa cobaan yang diberikan oleh Allah, harta ludes, anak semua mati, dan penyakit yang menimpanya semakin menjadi-jadi. Tapi ia karena sabar menerima kenyataan yang diberikan oleh Allah, yang dapat sabar narekko makessing-kessing berjamaah, nakennaki apakkerekeng, insya Allah. Yang kedua, turfa'u adzabal qabr. Ipatarakkai paccallanna kuburu'e. Insya Allah, Pak. Pak, iyatu tau mabbere jamaah, iya ku mate, tappa engka memeng ni sempajanna ku kuburu'e mattajeng. Mattajeng memeng ni, Pak, makkeda sempajangnge, akhdim liman khadamani, tettengka ri wettu, utettengko ri wettu dena mulle tettengka. Tettengi Puang, tau engkae tettengika, namattipi iya tettengi ri wettu dena nalle tettengika. Iya narekko dena tau massempajangnge, alena nassempajangnge, lokka ku kuburu'e tajengngi, tettengiki, pole pakkutanana Mungkar wa Nakir, makkeda Mungkar, "Man rabbuka?" Sempajanna mette, "Allahu Akbar." Atinrono pada tinrona to botting parue, kama pi lino nappa ko teddu, pura tona manrasa-rasai, macenne saparue, maccue ko matteru. De makkeda aga. Iya, nah. Iya. Pak Haji Adam. Ya kuitai kae tana pakku siruntu Pak Haji Adam. Iya. Namo anyinna mapute toni. Iya, alena seng molli ka kasi biasa kukurapeng. Makko ke dena gaga pang HP-na, Pak, dena kana olli ka. Iya. Olli ki HP Pak Haji Adam. Iya. Luar biasa, Pak. Mega tau mariji mawata, tapi ia tidak mampu untuk melaksanakan hal yang seperti itu. Jadi terpau, makkeda si Mungkar, "Man nabiyuka?" Tahiyana mette, "At-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Maccili-cili Mungkar, heba'na jamaahna sapari salat berjamaah. Sisale pagguruangngi ku Pak Imam. Terpaksa makkeda Mungkar, napodangngi Nakire. Nakire, Nakire, aplosan mas. Iya to makkeda mappakkuro. Watana iko tosi tanaiwi heba sawita e pappebalinna he. Sisale napagguruangngi Pak Imam. Mangolo Puang Allah Ta'ala, "Ya Rabbi, engka atatta mate, jamaahna salat safari berjamaah." Watana makkeda, "Man rabbuka?" Makkeda, "Allahu Akbar." Watana makkeda, "Man nabiyyuka?" Mattahiyai. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ya malaikati Mungkar wa Nakir, e malaikatku, pura uparentaiyakko tania manna senna malakna ataku, tapi iyatu atakku, aja namupatterui pakkutanamu, nasaba napurejjing-rejjinna sempajanna, de nengka natettangi sempajanna, sempajanna iyatu mappebali." Subhanallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.